Nini ani buni hwnlaiyawi Thuruk dophani Eid terni salo Thuruk dophani lukurokno kha kaham tei chibai yapharikha chini Ramchandra Ghat ni candidate kwtal EM Suhel Debbarma. Bini constituency o khopjak Dupsera Thuruk kamio kok narwkthani EM Suhel Debbarma sakha, mosjid o tamo tamo rok jwngjal tong cherwi naikha tei phainai salo aborokno twiwi mokol kaijaknai hwnwi sakha. Jotono puilano Eid Mubarak. Tini Eid ni salo jotono kha kaham. Tei ani constituency ni bising khopjak chini joto Muslim community ni chini takhuk tei bukhuk songno ang haino hai Eid Mubarak, kha kaham yapharo. Tei chini ani amchai ni joto chini Muslim takhuk tei bukhuk songno tini bong amchai phai ang tini chini Eid celebration khlaikha. Tei borok jotono kaham kwrwng khlaiwi surimung narwkha chini joto lukurokni bagwi, jahate chini amchaio kaham kwrwng khlaiwi jotono jani jani nukhung hamchai tongnani bagwi. Tei bongni mosjid o borok nailaikha tini tamo tamo bongni nangwi tong, jeta light rok nangwi tongo, tei bongni kaham toilet rok nangwi tongo, twi rok nangwi tongo, oborokno ang nojor ri tlangkha. Bwskangni jorao borokno ang obono help khlainani bagwi. Hambai. আর বাথরুম টাথরুম সব ঠিক আছে না? না, আগে এটা বাথরুম একটা লাগে। হ্যাঁ, বাথরুম একটা লাগে। আমাদের বাথরুম একটা লাগে। মানে ঠিক আছে, লাগে। কাঁচা তো। বাথরুম পুরানি আছে। আমার নজরে আছে এটা। আর মসজিদটা দেখেন, এটা মানে ঠিক আছে। গরম থাকে না? ঠিক আছে, ঠিক আছে। মনে করেন, এটা ঠিক করো, এদিক দিয়ে আবার সিঁড়ি উঠবো একটা, উপরে উঠবার লাগি। বাচ্চারা যে জল খায়, সব আমার বাড়ি থেকে নিয়ে করতে লাগবে এটা। হ্যাঁ, ওই দিকে থেকে জল হয় না তো। ঠিক করতে লাগবে এটা। ঠিক আছে। না, আমাদের যে ডিসি আছে, ডিসির সাথে আমরা ডাইরেক্ট কথা বলছি, তহবিল সহ নিয়ে আসি। আমাদের এখানে এই জায়গাগুলো আমাদের পর্চা আছে। এখানে মসজিদের যে এরিয়াটা আছে, এখানে 6 ঘন্টা জায়গা আমাদের পর্চা নাই। আমরা এটা বিএমএ ঠিক আছে। আজকে কোনো লাইট নেই না? Light kaisa. Light wngkhe to boro plus khebaimani pore wiring khainai rok, wiring khainai rok.